مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال في مقام آخر: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقعت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اربدانۂ سبل ختم الرسل، مولای کل جسن، غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا، نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn finn donn nou lokazion, inn finn donn nou tawfik pou reyni dan bargah ilahi. E li'nn kontigne donn nou tawfik pou nou gard nou siyam, pou fer tilawatul Quran, pou fer zikrullah, pou fer plizier ibadat, lapriyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki tou bann lokazion ki li'nn finn donn nou, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul nou bann ibadat ki nou finn arive fer dan lemwa de Ramadanul Mubarak. E kouma tou mousalman, nou okouran ki azordi se dernie Jum'a pou Ramadanul Mubarak. Letan pas tre vit. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki Ramadan li enn mwa beni pou bann mousalman. Selwi ki'nn kapav profite avek sa mwa mubarak la, sa mwa beni la, alor li'nn profite. E selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor li, alor li, li'nn finn profite maximum ki li pou kapav. E selwi ki pa'nn finn gagn tawfik, pa'nn finn gagn faver Allah subhanahu wa ta'ala, li Ramadanul Mubarak inn pas devan li, me ni li'nn resi retir leson, ni li'nn kapav profite avek lemwa de Ramadan, ni li'nn kapav fer kiksoz pandan lemwa de Ramadan. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, sa tigit zour ki reste pandan lemwa de Ramadan, li donn tou nou bann mousalman, tou bann frer e ser, tawfik ki nou etidie Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou profite maximum avek lemwa de Ramadan. Inshallah, azordi, nou pou explik enn tipe kouma ladernie fwa, lasemenn dernier, nou ti explik apropo bann zakat, fitra, fidya, fi sabilillah, sadaqa. Nou ti donn bann explikasion an detay, e inshallah, nou pou kontigne azordi apropo bann zakat, e li pou kontigne ankor, inshallah, ou kapav trouv li dan chaîne de Masjid Anwar e Madina, musulman franco-mauricien. Letan nou koz apropo zakat, nou pou trouv plizier plas dan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid. Allah subhanahu wa ta'ala li koz avek bann mousalman, par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 73, soura Al-Muzammil, Allah subhanahu wa ta'ala, dan verse 20, Allah subhanahu wa ta'ala li koz avek bann mousalman. Li dir, o bann mousalman, dan sa liv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoye pou zot dan lemwa de Ramadan, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Alor, sa mwa beni kot Allah subhanahu wa ta'ala finn desann Quran, alor, depi dan sa Quran la, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki trouv enn plas ki fasil ladan, epi zot resit li. Alor, enn plas fasil dan Quran pou zot, alor Allah subhanahu wa ta'ala dir ki zot resit li. Lir bann verse ki fasil, ki zot trouve dan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, e akonplir namaz, etablir namaz, e donn zakat. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn raport enn hadis, li dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn anvoy Sayyidina Muaz radiyallahu ta'ala anhu dan Yemen. Sayyidina Muaz ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, li enn faqih, li enn ziris parmi bann sahaba kiram. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn anvoy Abdullah ibn Muaz dan Yemen. Li dir, al dan Yemen, al invit bann dimoun ver Lislam. Vedir al dan Yemen, al propaz din, al montre bann personn kalma tayyiba, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Muaz ibn Jabal, be to al dan Yemen, to al explik bann mousalman, to al montre bann mousalman din al-Islam, vedir kalma haq, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e to fer bann la kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sink fwa salat farz lor zot par zour, pandan lazourne e leswar, e sa sink fwa salat la, li obligatwar lor zot. E si zot finn obeir a sela, vedir si zot finn obeir a Muaz ibn Jabal, sa mesaz ki li finn aporte la, vedir kalma la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, etablir namaz e donn zakat. E dir, alor fer zot okouran ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn zot lord ki pou retir enn parti bien de zot bien e zot donn sa a bann miskin, zot donn sa a bann pov, e sa li obligatwar pou zot." Alor sa nou gagn sa dan soura Al-Muzammil. Mintnan letan nou get zakat dan limem, kouma nou dir literalman, zakat se kwa? Ena plizier letan nou get li an langaz arab, nou pou dir ki sa se enn pirifikasion, vedir li pirifie nou. Me bann oulama karam, bann muhaddisin, bann mufassir, zot finn donn bann explikasion, parfwa li vinn pirifie, parfwa li vinn grandi. Me letan nou ena enn bien, nou pe retire depi dan nou bien, nou pe done, alor letan nou get li an zeneral, koumsi nou pe retire ladan, alor li pe diminie. Alor, bann oulama karam finn donn bann boukou, boukou explikasion ladan, apropo pirifikasion e apropo grandi. Mintnan, letan nou lir soura At-Tawba, kouma lasemenn dernie nou ti explike, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Khuz min amwalihim", vedir bann zakat, bann larzan ki nou retire pou bann personn ki zot merit sa larzan la, alor ena bann kondision ki vini ladan. Alor, inshallah, azordi, nou pou aprann bann definision, bann kondision ki enn personn ki kapav pran zakat oubien bann personn ki pou kapav donn zakat. An term, nou dir, definision sharian, vedir dapre shariat pou enn zakat, vedir nou bizin donn nou mal makhsous, vedir ena enn bien, vedir enn bien spesifik, vedir nou ena sink kondision. Alor, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, dir ki enn personn, selwi ki pou donn zakat, li bizin ena enn mal makhsous, vedir li bizin ena enn dibien, seki spesifik. Deziem, nou pou gagn, vedir bizin ena enn personn spesifik si osi. Pa ninport kisannla ki pou vini pou pran zakat. Pa pou ninport kisannla ki nou pou donn zakat. Alor, ena enn personn spesifik. Nou pou gagn enn muddatun makhsousa, vedir ena enn period letan spesifik. E katriem, nou pou dir bi niyatin makhsousatin, vedir avek enn lintansion spesifik. Vedir, letan nou donn enn personn zakat, pa vedir ki nou donn li apre ki nou fer nou lintansion, non. Avan ki nou donn sa personn la larzan, nou fer nou lintansion, e li pa enn kondision, letan nou pe donn enn personn zakat, nou dir li oubien nou inform li, sa se larzan zakat, non. Ou'nn fer ou lintansion, Allah subhanahu wa ta'ala okouran dan nou leker ki ena, e Allah subhanahu wa ta'ala li okouran ki dan nou niyat, dan nou lintansion ki ena. Alor, letan nou dir ki enn bien spesifik, enn personn spesifik, enn period letan spesifik e enn lintansion spesifik. Alor la, li merit enn explikasion. Kifer? Parski ena bann kiksoz ki atase avek sa, e li inportan pou mousalman kone, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, ki sers ledikasion lor sak enn mousalman, ki li garson, ki li tifi, li obligatwar. Vedir pou sa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ledikasion din al-Islam li obligatwar pou ki ou kapav kone, ou kapav aprann kouma nou retir zakat, pou ki bann personn ki nou donn zakat, pou ki bann personn ki merit zakat, pou bann personn ki pa merit zakat, alor sa, tou mousalman, li bizin okouran sa, parski sa, se enn pilie dan Lislam. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e bann oulama kiram, zot dir, kouma ou pe donn enn personn zakat, o moman ki ou pe donn zakat, vedir, o moman ki ou pe donn zakat, sa moman la, ou donn, ou fer ou lintansion, oubien avan ki ou donn li, ou fer ou lintansion an avans, li pli meyer. Vedir, par exanp, nou dan lemwa, avan rant dan Ramadan, ou dir, par exanp, mo'nn fer niyat, mo'nn fer lintansion, ki pandan lemwa de Ramadan, mo pou retir mo zakat. Alor, ou'nn fini fer lintansion la, li pa neseser letan ou pe donn zakat la, ou fer lintansion, parski ou'nn deza fini fer niyat la. Mintnan, letan, par exanp, enn personn inn fer niyat, inn fer lintansion pou donn zakat a enn organizasion, vedir, li'nn donn li enn sosiete, e sosiete la pran responsabilite pou donn li, oubien li'nn finn donn li ena dan enn sant, e sant la pran responsabilite pou distribie sa zakat la. Alor, par exanp, o moman ki nou pe donn zakat sa lasosiasion la, premie kiksoz, nou bizin et sir ki sa larzan ki ou pe done kom zakat la, eski lasosiasion la, li asim responsabilite la ou pa. Tan ki sa personn ki donn zakat la, par exanp, ou'nn donn zakat a enn asosiasion, tan ki sa lasosiasion la pa asim so responsabilite, ou pa ankor akonplir ou obligatwar. Vedir, ou pa ankor akonplir enn kiksoz, enn zafer farz. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kan ou pe donn enn wakil, vedir ou pe donn enn reprezantan larzan zakat, vedir letan ou pe donn enn organizasion oubien enn wakil oubien enn reprezantan larzan zakat, alor ou bizin et sir ki sa organizasion la, sa jamaat la, sa sosiete la, li pe distribie sa zakat la pou ki ou, ou akonplir ou bann farz ou pilie de Lislam. Mintnan, si enn personn, par exanp, enn personn, enn pov inn vinn frap laport. Di moman ki li'nn frap laport, ou ena pou donn, par exanp, ou'nn ti retir 20 ero, ou'nn finn donn li. Mintnan, letan miskin, pov la, inn fini parti, mintnan ou pe reflesi ki mo ti bizin retir zakat. La, li divize an de, ena de kondision. Si sa pov la inn fini itiliz sa larzan la, alor zakat li pa valab. Me si ou'nn finn retourne, ou'nn finn rankont sa personn la, li pa ankor itiliz larzan la, lerla ou dir li ki sa larzan la, se zakat sa, lerla larzan la valab. La, nou gagn enn lide ki bann oulama kiram donn nou. Li dir, letan ou donn enn wakil larzan zakat, vedir ou donn enn reprezantan larzan zakat, tan ki sa organizasion la, li pa asim responsabilite la, alor zakat la, li pa valab. Alor ki nou konpran, vedir ki letan nou donn zakat, avan ki nou donn zakat, nou bizin fer enn lintansion. Vedir ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, mo pe retir zakat, mo pe retir bien dan bann bien ki ou'nn finn donn mwa, alor mo kalkil tou larzan ki mo ena, tou bann bien ki mo ena, alor mo retir ladan 1%, 2.5% ladan, epi mo donn zakat. Mintnan, par exanp, deziem kiksoz, nou pou dir ki enn personn ki merit zakat. Premie, nou ti dir ki enn personn ki li makhsous, enn bien ki spesifik. Deziem, nou pou gagn enn personn ki makhsous, vedir enn personn ki spesifik, ki personn ki merit zakat. Premie kiksoz, letan ou pe donn enn personn zakat, se pa enn kondision e li pa neseser pou dir lapersonn ki, tien, mo pe donn twa zakat. Parski bann oulama kiram dir, petet li kapav blese avek sa, li dir, mwa mo pov, alor li pe exize, li pe donn mwa. Oubien, mwa mo pov, mo miskin, alor sa personn la, li ena dibien, alor koumsi li pe fer enn gran nwar avek mwa e li pe dir mwa, sa se zakat, alor mwa mo merit zakat. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou fer enn lintansion, Allah subhanahu wa ta'ala li okouran de ou lintansion, alor ou fer ou lintansion oumem, andan ou leker, alor ou fer ou lintansion, ou zis donn personn la so larzan oubien ou donn li so zakat. Pa neseser ki ou dir li sa zakat, sa fitra, sa fidya, sa fi sabilillah, oubien sa sadaqa. Alor, ki nou dir, ki kondision selwi ki donn zakat bizin ena? Vedir, sa personn ki pe donn zakat la, ki bann kondision ki li bizin ena? Ena sink kondision. Premie, li bizin enn mousalman. Deziem, li bizin enn adilt. Trwaziem, li bizin Sintespri, vedir li pa bizin fou. Katriem, li bizin lib, vedir li pa bizin enn esklav. E sinkiem, li bizin ena posesion sa bien ki li pou donn zakat la. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan koz mousalman, vedir mousalman, par exanp, dan bann pei islamik, nou dir ki mousalman, li donn zakat, e bann kafir, zot donn jizya. Vedir, jizya, zakat, se pa enn tax, me par kont, se enn ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, letan enn kafir, li tir jizya, vedir so larzan ki li retire, nou apel sa jizya. Alor sa pou so lopital, pou so sekirite, pou so bann edikasion, tousala, alor pou kafir, li pey sa. Me zakat li, li koz pou mousalman ki retir zakat. Mintnan, si enn personn inn konverti, par exanp, dan Laswed oubien dan enn plas kot pena ledikasion din dan Lislam, par exanp, inn konverti a laz de 25 an. Mintnan, bann lane ki inn vini avan, vedir 24 an e alaryer 23 an, 22 an, et cetera, eski li bizin retir so zakat ou pa? Non. Vedir, dimoman ki li inn aksepte Islam, apartir la ki li pou koumans retir so zakat. Deziem kondision ki sa personn la, li bizin mousalman premie, deziem, li bizin adilt. Vedir, li bizin baligh dapre Lislam. Dapre Lislam, baligh, adilt, pa vedir 18 an ki ou vinn adilt. Me dapre Lislam, enn garson, letan li vinn baligh, li vinn adilt, vedir letan li gagn kapasite pou kapav fer enn madam ansint, alor li vinn baligh, li vinn adilt dapre Lislam. Enn tifi osi parey, enn fi osi parey, dimoman ki li gagn so hays, oubien dimoman ki li ena kapasite pou kapav et enn mama, alor la, li vinn adilt dapre Lislam. Letan nou lir bann liv fiqh, vedir bann liv pou bann ziris islamik, nou pou trouve ki enn garson a laz de 12 an, li vinn baligh. Vedir enn garson a laz de 12 an, li pou vinn adilt dapre Lislam. E enn tifi a laz de 9 an, li pou vinn adilt dapre Lislam. Me letan nou pe dir garson 12 an e tifi 9 an, se pa kalandriye liner, non, me kalandriye soler, vedir dapre islamik, dapre kalandriye islamik, alor nou pou kalkil so laz, lerla nou pou dir ki sa li vinn baligh, li vinn adilt oubien nabaligh. Mintnan, si par exanp, si enn garson inn gagn 12 an, li pou koumans fer bann rev, natir imin, li pou koumans fer bann rev, li pou gagn bann sign ki li pou vinn adilt, oubien li pou fer enn move rev e li pou evakie. Vedir, li pou desarze. Alor, dan se ka, nou pou dir ki sa garson la, li vinn baligh. Me dimoman ki garson la, li pa'nn gagn okenn sign, vedir pandan enn garson laz 12 an, li vinn adilt. Me a laz de 12 an, li pa'nn gagn okenn sign. A laz de 13 an, li pa'nn gagn okenn sign. A laz de 14 an, li pa'nn gagn okenn sign. Alor, definitif, a laz de 15 an, li vinn adilt dapre Lislam, pou enn garson. E tifi la osi parey, enn fi osi parey, par exanp, a laz de 12 an, li pa'nn gagn okenn sign, vedir li pa'nn gagn so hays, oubien li pa'nn gagn so hays, alor nou pou dir li pankor vinn baligh. Inn gagn 13 an, alor la osi, li pa'nn gagn okenn sign, nou pa pou apel li adilt. Li'nn gagn 14 an, li pa ankor gagn okenn bann sign, hez, et cetera. Nou dir la osi, li pa ankor vinn adilt dapre Lislam. Me dimoman ki li'nn gagn 15 an, li'nn gagn sign ou pa, alor otomatik, garson e tifi, li vinn baligh. Me, an mazorite, pou enn garson a laz de 12 an, li fini vinn adilt dapre Lislam, e enn fi a laz de 9 an, li fini vinn enn adilt dapre Lislam. Me letan nou dir 12 an e 9 an, se pa kalandriye kretien, me nou dir kalandriye islamik. E si zot pa gagn okenn sign, alor definitif, a laz de 15 an, toulede, garson ou tifi, zot vinn adilt dapre Lislam. Mintnan, par exanp, tou bann mousalman, zot ena enn dezir ki zot zanfan bien. Vedir, zot pa mank rien, zot ena tou bann kiksoz. Alor, dimoman ki zanfan la pran nesans, paran la, li kre enn kont banker pou zanfan la. Li kre enn kont banker pou zanfan la, e sak mwa, li met 20 ero, li met 50 ero, li met 100 ero. Alor, sa kont la, li gonfle, gonfle, vedir zanfan la, li pa ankor vinn adilt dapre Lislam, me so kont inn vinn boukou. Par exanp, enn garson ou enn tifi, li pa ankor vinn adilt dapre Lislam, me so kont, par exanp, inn vinn 50 000 ero, par exanp. Alor, mama la, papa la ou bann fami, li donn li an kado, alor so kont inn grandi, inn vinn 50 000 ero. Me garson ou tifi la pa ankor vinn adilt dapre Lislam, alor zakat pa obligatwar lor li. Mem si li ena par milion, zakat pa vinn obligatwar pou li parski li pa ankor vinn adilt. Kondision pou ki enn personn kapav retir larzan zakat, li bizin ena sa sink kondision la ansam. Vedir li bizin mousalman, sa personn la, li bizin ki li adilt, li bizin pa fou, e sa personn la, li bizin lib, e sa personn la, li bizin ena posesion sa bien la. Alor, mem si sa zanfan la, so kont, so larzan inn boukou dan so kont, me li pa ankor vinn adilt, apre, alor zakat pa obligatwar lor li. Sa pou bann fiqh de Hanafi. Me lezot bann fiqh, kouma nou dir, Maliki, Shafi'i, Hanbali, alor pou zot ena bann lot kondision. Ena bann oulama dir pou bann la, pou zot fiqh, pou zot lekol de panse, alor pou bann la, zot paran ki bizin retir pou zot. Me dapre fiqh Hanafi, si enn garson ou enn tifi ki pa ankor vinn adilt dapre Lislam, alor pou bann la ki pa retir zakat. E trwaziem, li bizin enn personn ki enn lespri prop, vedir li pa bizin enn personn ki fou. Par exanp, si enn personn, inn vinn fou tout lane, vedir antie lane, li deza ena, li deza fou. Alor, lor sa personn la, zakat pa obligatwar. Me par kont, si enn personn, li fou, par exanp, 3 mwa, e apre 3 mwa, li geri enn tipe, li bien, apre li retonm fou, apre li regeri, li rebien, alor lor sa personn la, zakat obligatwar. Vedir enn personn ki tout long lane li fou, pou li non, me enn personn ki parfwa li fou, li bien, li refou, li rebien, alor lor sa personn la, zakat li obligatwar. E nou dir, lot kondision ankor, parey kouma enn personn dan koma. Enn personn, li dan koma, li dan reanimasion par kont. Letan enn personn dan reanimasion, par exanp, antie lane li dan reanimasion, alor lor sa personn la, ki zakat pa obligatwar. Me par exanp, inn ariv enn aksidan oubien enn insidan, enn personn inn tom dan reanimasion, 5 mwa linn res dan koma, dan reanimasion, e apre 5 mwa linn resorti, linn bien, alor lor sa personn la, zakat li vinn obligatwar. E katriem, nou dir ki sa personn ki zakat obligatwar lor li, ki li bizin enn personn lib, vedir li pa bizin enn esklav. Mintnan, esklav ki nou aprann dan lemond western e esklav dapre Lislam, se de kiksoz diferan. Esklav ki nou aprann dan lemond western, amerikin oubien eropeen, li enn lot kiksoz, e esklav dapre Lislam, se enn lot kiksoz. Par exanp, letan nou dir enn esklav dapre Lislam, si enn met inn met enn linz nef, alor esklav la osi, li bizin met enn linz nef. Si met inn manz, par exanp, enn grek, alor esklav la osi bizin manz mem manze. Sa dapre Lislam. Me kouma nou get li dan lemond western, si met li res met, esklav li res esklav. Vedir met li met enn linz bien, e esklav touzour avek de trwa latwal, desir desire, malprop malprop, alor koumsa. Me dapre Lislam, li pa koumsa. Dapre Lislam, si met manz enn manze, alor esklav osi manz mem manze. Si enn met met enn vetman nef, alor esklav la osi pou met enn vetman nef. Alor koumsamem, ena bann kondision, vedir pou enn personn ki li obligatwar retir zakat, vedir li bizin enn personn lib, li pa bizin enn esklav. E sinkiem, ki li bizin, e sa bien ki li pou retir zakat la, li bizin dan so posesion. Par exanp, si mo ena lor, sa inn perdi dan larivier oubien enn personn inn vol li, alor mo pa fer lintansion, letan mo pou regagn mo bien, lerla mo pou tir zakat. Non, li pa valab. Vedir ou bizin ena posesion sa bien la avek ou, lerla ki zakat li vinn obligatwar, li vinn farz lor ou. Vedir ou ena sink kondision, ou bizin mousalman, ou bizin adilt, ou bizin lib, vedir ou pa bizin esklav, ou bizin pa fou e ou bizin ena posesion sa bien la. Mintnan, ena trwa kondision pou ki zakat mintnan. Nou pou gagn noumou, nou pou gagn nisab, nou pou gagn hawl. Vedir ena trwa kondision ki vini ladan. Mintnan, letan nou koz noumou, vedir bann kiksoz ki ou kapav tir zakat. Vedir bann kiksoz ki ou kapav tir zakat. Par exanp, nou pou gagn lor e larzan. Ou pou kapav tir zakat, ou bizin tir zakat lor lor e larzan, arzan. Mintnan, lor dan ninport ki form li ete, arzan dan ninport ki form li ete. Li an term bag, li an term lasenn, li an term enn soulie, li an term bann kouyer, li an term bann fourset, li an term bann kouver, pe inport ki form li ete, li lor oubien li arzan, li obligatwar pou retir zakat. Me par kont, si enn personn, li pena lamone likid, vedir li pena larzan likid, me li ena an or oubien an arzan. Li bizin vann sa lor la, letan li gagn so larzan, epi li retir so zakat. Me azordi, nou ariv dan enn sitiasion, si mo pena larzan likid, alor mo bizin pran zakat, malgre mo ena pavion, malgre mo ena sato, malgre mo ena loto, malgre mo ena tou kiksoz, dimoman ki mo pena larzan likid avek mwa, alor mo bizin zakat mwa. Me sa enn fos konsepsion. Vedir, avan, ou bizin gete ki kiksoz ou ena. Me fode pa bann kiksoz ki ou servi toulezour. Par exanp, si mo itiliz enn larmwar, mo ena enn deziem an rezerv, vedir mo servi li parfwa, rarman. Alor, dan sa larmwar la, zakat li pa valab. Mo ena bann kiksoz ki servi dan lakwizinn, par exanp, kouto, fourset, et cetera, lor la, zakat pa tire. Me par kont, si ou ena kouto, fourset, kouyer an larzan oubien an or, lerla zakat li vinn obligatwar. Alor, nou dir ki larzan e lor, dan ninport ki form li ete, alor ou bizin retir zakat ladan. Deziem, ou pou gagn larzan likid ki ou ena. Vedir, dimoman ki ou gagn larzan likid, alor ou bizin retir zakat ladan. Trwaziem, ou pou gagn si ou ena bann animal. Me pa tou bann animal, ena enn sertenn bann animal ki ou kapav, ou bizin retir zakat. Par exanp, ou pou gagn bef, ou pou gagn vas, ou pou gagn samo, ou pou gagn mouton, ou pou gagn kabri, ou pou gagn seval. Vedir, si ou ena sa bann zanimo la dan ou posesion, alor zakat vinn obligatwar lor ou. Oubien ou ena plantasion. Ou ena plantasion legim, ou ena plantasion dible, oubien ou ena plantasion fri, oubien pe inport ki plantasion ou ena, alor zakat li vinn obligatwar lor ou. Mintnan, si ou pena larzan likid, me ou ena marsandiz, vedir, ou ena enn komers, ou finn depans tou ou larzan ki ou ena pou aste bann marsandiz, pou aste e pou revann. Vedir, ou aste, apre ou revann li pou fer enn biznes. Alor, dan se ka si, ou ena marsandiz, malgre ki ou pena larzan likid, alor li obligatwar lor ou pou retir ou zakat. Mintnan, enn personn kapav poz enn kestion, me si, par exanp, mo depans tou mo larzan dan marsandiz, me kot mo pou retir larzan pou donn zakat? Me zakat, ou kapav retire andeor lemwa Ramadan. Vedir, andeor lemwa de Ramadan osi, ou kapav retir zakat, me so sawab, so benediksion, li pli tigit ki ou retire dan lemwa de Ramadan. Dan lemwa de Ramadan, letan ou retir zakat, alor ou gagn plis sawab ki ou retir zakat andeor lemwa de Ramadan. Alor, koumsa si, bann kiksoz ki sinp, nou dir ena lor e larzan, nou ena larzan likid, nou ena bann animal, nou ena plantasion e nou ena bann marsandiz. Mintnan, par exanp, si nou ena bann terin, nou ena bann terin, la li vinn lot bann kondision ankor. Oubien nou ena plantasion, enn plantasion ki, par exanp, nou ponp avek enn laponp, nou aroze, oubien sa, li vinn enn lot masala, oubien ou ena enn plantasion, lapli tom par limem, la li vinn enn lot masala. Vedir, ou bizin gete ou plantasion ki ou pe fer, eski ou met laponp pou ris delo pou aroze, oubien zis ou fie lor lapli. Alor, sa si li vinn bann kondision. Oubien ou ena bann terin, ou'nn aste bann terin, ou'nn aste, me selman li koumsa mem, ou pa'nn ranz nanye ladan. Alor, lor la si, zakat, li pou vinn obligatwar. Oubien, nou dir ki ou'nn aste enn terin, ou'nn dir, be, letan mo pou gagn larzan plis, alor mo pou revann li. Vedir, ou'nn aste enn terin avek niyat ki ou pou fer enn biznes avek sa. Oubien ou'nn aste enn mezon, ou dir, be, mo pou fer enn biznes avek sa. Vedir, lor la si, sa biznes la si, ki zakat li vinn obligatwar lor ou. Alor, apre sa, bann kiksoz ki, kouma dir, zakat li vinn obligatwar pou nou, li vinn lor nou obligatwar pou tir zakat. Me, par exanp, bann kiksoz ki nou pa retir zakat, vedir bann kiksoz personel. Vedir bann kiksoz personel ki nou itiliz toulezour, alor, lor sa bann kiksoz la, nou pa retir zakat. Par exanp, nou dir ki mo ena enn loto, enn vwatir ki mo roule toulezour, alor, dan sa loto la, nou pa retir zakat. Oubien mo dir mo ena enn seval ki mo vwayaze avek sa, alor, oubien mo fer bann travay avek sa, alor, lor sa seval la, nou pa retir zakat. Oubien, nou dir ki mo ena enn, par exanp, si mo ena enn vas, me mo retir dile e mo vann sa dile la. Me par kont, lor sa vas la, nou bizin retir zakat, kifer, parski nou fer biznes avek li. E, an grosso modo, nou dir ki zakat, ki nou retir zakat pou enn pirifikasion, oubien pou grandi. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala dir ki ou retir, depi dan ou bien, ou retir enn 2.5% e ou donn sa bann miskin, bann pov, alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, se mwa ki pran laresponsabilite pou vers rahmat e barakat pou twa. Me dimoman ki enn personn li pa retir zakat mintnan, enn personn ki pa retir zakat, sa li pli grav. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parey kouma paradi ena set estaz, koumsa mem lanfer osi ena set estaz. Paradi so set estaz monte, e lanfer so set estaz li bese, li ale mem. Vedir li al pli oba. Li dir sa dernie estaz ki existe la, li dir pli tipti pinision, li dir si ou pran enn labrez, ou zet sa lor later, later pou fini, sitan sa li krafnak, li bien for. Oubien si ou pran enn labrez, ou vinn zet sa lor montagn, alor tou montagn pou fonn. Sitan sa lanfer la, ki li khawfnak, vedir enn lanfer efreyan. Mintnan, pou bann personn ki, par exanp, ou'nn donn enn wakil pou donn ou zakat. Ou'nn donn, par exanp, ou'nn donn enn reprezantan pou donn ou zakat. Me wakil, reprezantan la, li, li pa'nn finn asim responsabilite pou partaz zakat la, li'nn met li dan so pos. Oubien li'nn manz li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir koumsi to pe ranpli labrez lanfer dan to vant. Vedir, li pe ranpli so vant avek labrez de lanfer. Samem labrez si tom lor montagn, montagn pou plat. Samem labrez si tom lor later, later pou fini. Samem labrez si tom dan lamer, alor lamer pou vinn ak. Alor, nou, kouma nou pe vol sa zakat la, nou pe vol sa larzan ki bann personn merite pa pe gagne, alor koumsi nou pe ranpli nou vant avek labrez. Alor, koumsamem, ena ankor bann masala ki pou swiv pou vini mem, ou kapav swiv li dan sit moske isi, e pou ena ankor bann kondision. Pou azordi, se tou, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou retir nou zakat kouma bizin retire, e nou donn enn wakil seki zis, seki enn wakil seki onet, enn wakil ki pa fer bann magouy avek larzan zakat, parski so konsekans bien grav devan Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ena de, trwa ti anons. Inshallah, nou pou fer de Salatul Eid, vedir pou Eid ul-Fitr, ena de jamaa. Premie jamaa, se 7h30, e deziem jamaa, se 8h. Inshallah, pou ena de jamaa pou Salatul Eid ul-Fitr. Premie jamaa, se 7h30, e deziem jamaa, se 8h. Nou demann tou bann frer ki nou respekte bann kondision ki nou abitie respekte. Nou demann bann frer ki nou vinn kom enn mousalman e kom enn personn ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou mars lor pa bann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e nou azir bien etan ki enn mousalman. Deziem kiksoz, letan nou mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mousalman, zot, zot pa parey kouma lezot. Vedir, mousalman, nou ki bizin donn leson lezot, ki leson letan lezot pou regard nou, alor bann la pou dir ki sa se enn mousalman. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan enn mousalman, an personn, an fizik, letan bann personn pou regard li, pa vedir zot pou doute eski sa enn mousalman ou pa. Fode pa ki nou vinn dan sa sitiasion la. Fode letan enn personn regard nou, vedir, wi, sa se enn mousalman sa, parski li ena respe, li ena enn fason koze, li ena enn stati, vedir li swiv prinsip Allah e so Rasoul, Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E deziem anons, nou ena enn frer ki nou konn li, ki dan manm exekitif, ki apel Hamid, e li osi so leta inpe kritik, nou demann dwa ki par dernie Jumaa de mwa de Ramadan, dir o Allah subhanahu wa ta'ala, donn Hamid enn kiksoz meyer pou li. Nou, nou pa pou kapav dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, o Allah, donn li shifa, o Allah, pa donn li shifa, sa pa nou ki desid sa. Vedir, dwa ki nou kapav demande ki, o Allah, ki donn li enn kiksoz meyer pou li. Si lamor meyer pou li, o Allah subhanahu wa ta'ala donn li lamor. Si o Allah subhanahu wa ta'ala lavi meyer pou li, o Allah subhanahu wa ta'ala donn li lavi. Alor, koumsa mem pou tou bann mousalman, tou bann personn ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li shifa kamila. Katriem anons, tou bann personn ki desede, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, akord zot Jannatul Firdaus. Sinkiem kiksoz, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki nou pe pas par bann period kriz, ena bann personn ki vremem dan le problem, zot pa pe travay, tousala, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala anlev zot difikilte, ki o Allah subhanahu wa ta'ala ouver bann semin ki zot pou kapav res alez dan dounia e zot kapav fer bann bon aksion dan dounia. E siziem kiksoz, ki nou, mouselman, nou pa kone kan nou pou gagn nou lamor. Vedir nou, nou pa kone kan Allah subhanahu wa ta'ala inn deside pou donn nou nou lamor. Petet azordi, dernie Jumma dan lemwa de Ramadan, e samem petet, samem dernie Ramadan dan nou lavi. Komie parmi nou ti ena lane dernier, me azordi nepli la. Vedir nou, mouselman, nou pa pou kone kan Allah inn deside pou donn nou nou lamor. Vedir, komie lavi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, nou demann Twa ki, o Allah, donn nou hidayat pou et enn bon mizilman, pou viv kom enn bon mizilman e pou mor kom enn bon mizilman. Fode pa ki nou lavi lor sa mond la koumsi de zour, me nou pe gard rankinn koumsi enn an, pou enn bann ane. Li pa zis. Vedir, petet, komie parmi nou ti la lane dernie, me azordi nepli la. Nou osi, petet, samem dernie Jumma dan nou lavi pandan lemwa de Ramadan. Parski Ramadan inn vini, selwi ki inn profit li, inn profit li, e selwi ki pa'nn profit li, li pa'nn atann personn, linn parti li. Alor nou demann Twa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat, donn nou tawfik pou konpran sa, pou met sa an pratik, e nou demann Twa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul tou nou bann ibadat, tou bann lapriyer. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل.